بسم الله الرحمن الرحيم. باسمي وباسم زملائي وباسم شعبنا المشرد في كل مكان، في لبنان، في سوريا، في العراق، في الأردن، في فلسطين، في كل مكان، نرحب فيكم ونحييكم وأهلا وسهلا فيكم بين أهلكم وإخوانكم. In my name, in the name of my peers, and in the name of the Palestinian people, and those in Syria and here in Lebanon and other Arab countries and Jordan and all over the world, we welcome you and thank you for being here. وهذه المرة الثانية اللي بشرفنا إن نجتمع فيكم، وبنشكركم على عطفتكم اللي جايين تزورونا وتعرفوا أحوالنا وتشعروا معنا وتتألموا مع ألمنا وتنقلوا أوجاعنا وآلامنا لأماكنكم ولدولكم ولأهلكم ولمحبينكم كلهم، وتشوفوا المأساة اللي حلت بشعبنا خلال 64 سنة من التهجير ومن التعذيب ومن القهر والحرمان. This is the second time that we've been honored to be able to sit with you and talk to you and have you come here and sympathize with us and see what we go through and feel with us and struggle with us. And basically we're honored to have you here and thank you for being here. ومع إننا عارفين إنكم أنتم لا حول ولا قوة لكم إنكم تعملون شيء، لأنه لا مجلس الأمن ولا هيئة الأمم ولا الدول الكبرى، كل دول العالم، دول الشر، كل قوى الخير، قوى الشر تغلبت على قوى الخير وتآمرت علينا وأخرجتنا من أرضنا، من وطننا، من كرومنا، من ديارنا، وأصبحنا لاجئين لا حول ولا قوة لنا. Even though we know that you won't be able to solve our problem because all of the states in the world and the United Nations have created the problem, they've been the ones to kick us out of our country, to make us refugees, and that the problem is bigger than us. We appreciate you being here and again, as he mentioned earlier, and being able to go back to our countries and relay the stories on their behalf. وأنتم زرتونا بعد 64 سنة، بعد الجد والكد والتعب والشقاء، وشفتوا بعد حالتنا تحت الصفر، يعني في بهذا المخيم وبغير هذا المخيم أماكن ما بتسكنها الحيوانات، لا الشمس بتفوتها ولا الهواء بيشوفها. You've come to us 64 years later and you see how we're living. There are places in this camp that animals aren't suited for animals to live in. وهيئة الأمم ومجلس الأمن بينادوا بحقوق الإنسان، وهم بيحافظوا على الحيوان أكثر من الإنسان. So he's saying that the sun places where the sun doesn't shine and where water is not suitable to drink, and that the United Nations cares more about animal rights than they really care about human rights. وأنا بستحلفكم بالله إنه تتصوروا كيف إنسان بنطرد من وطنه، ما معه حافي، ما إله إلا السماء والأرض، لا فلوس ولا غطاء ولا مال، وكيف بده يعيش بهاي الحياة الصعبة. هذه كانت حياة شعبنا خلال المدة الطويلة. فهاي المأساة نقلوها لكل الناس اللي انتم بتتصلوا فيهم وبتعرفوهم وبتحبوهم. How would you expect someone to live who has nothing but the sky and the earth below him, leaving his nation and his homeland barefoot, to come to a place like this for 64 years? And we ask of you to go back to your respective homes and make sure to relay these stories to the people that you know. وما زالت المأساة عم تشتد أكثر وأكثر وأكثر، أكثر على إنه أنت تربي ابنك وتعلمه ويتخرج من الجامعة ويكون محارب في لقمة العيش تبعه، ممنوع يشتغل، ممنوع يسافر، ممنوع يعمل أي عمل كان. منين بده يعيش؟ كيف بده يعمل مستقبله؟ كيف بده يحيا بهالحياة الصعبة؟
You struggle your whole life to raise your children and educate them, and maybe you send them off to college, but when there's work forbidden to him and he can't have access to certain things, how is he supposed to live? How is he supposed to survive? ورغم كل هذه الأشياء عملوا فتنة في البلد، خلقوا حرب أهلية طائفية ومذهبية، حتى طردوا الناس من بيوتها، وتشردت بدل التهجير الأول أكثر من تهجير في عائلات تهجرت 4 مرات في لبنان. And despite this, and on top of all of this, there became chaos and a civil war, and people were made to flee for a second and a third and a fourth time to multiple camps. وكثير من شعبنا تهجر في أنحاء العالم كلها، في أوروبا وأمريكا، في أنحاء العالم كلها، يعني في السويد، بالدنمارك، بألمانيا موجودين، وهذا كله كان مخطط إجرامي إرهابي حتى يوزعوا هذا الشعب وينسوه حقه بوطنه ويقضوا عليه. ولكن هذا الشعب الصامد الصابر المرابط اللي بكافح، اللي ما راح يلين ولا راح يركع ولا راح يستسلم، صامد بقول انه ما في طريق الا طريق العودة لفلسطين. People were dispersed to multiple countries, to Europe, to the United States, to Germany, to everywhere, and this was an intentional cause by the powers of the world to disperse these people and make them forget who they are. But they continue to remember who they are. They continue to persevere, and they continue to be steadfast. Samud or Samadin, and this is something that they will continue to do, to be united. And it's one of the strongest people in the world. وانتم ما عايشتوا نكبتنا ولا شفتوا مصيبتنا ولا آلامنا، ولكن نحن الآن في عصر العلم والتكنولوجيا، وبيقدر الإنسان يشوف العالم كلياته على الكمبيوتر، على الانترنت، على كل الوسائل هاي، بشوف شو حصل بالعراق، شو حصل بسوريا حاليا، شو حصل بالسودان، شو حصل بكل الشعوب، كيف الناس عم بتموت على الطرقات، كيف الناس والأطفال عم بتموت من الجوع. فهذا اللي حصل مع هاي الناس اللي عم نشوفها، هذا حصل معنا قبلهم. You didn't live our pain, or you didn't live our Nakba, but in this age of technology and the 21st century, take a look around, see what's happening here, see what's happening in Sudan, see what's happening in Sub-Saharan Africa and different places. Children dying on the streets as they go to refugee camps, on paths and roads. This is what happened to us, and this is what continues to happen. احنا عم نجتمع ونحكي بالماضي، ومثل ما بقول لما بنحكي في الماضي وبألامنا كأنه الإنسان بيفتح جرح جديد، بتذكر آلامه ومصيبته، كل ما أراد إنه ينسى بيجي بيتذكر. والذكرى هذه اجتماعنا كثير منيح إنه نوضح شو اللي حصل معانا، ولكن هذا بيألمنا أكثر وأكثر لأنه ما حدا قادر يعملنا شيء. She asked him to speak a little bit more about the Nakba, and his response was that we constantly talk about the past, and every time that he's asked to talk about the past, it's like reopening a new wound and putting salt in it. And what he really wants to do is talk about the life that he's lived and that he has to live here in the camps. شو اللي بدي أحكي فيه؟ بدي لك إنه الحكي صار يجرح، يعني بذكر الإنسان بوجعه، بألمه، بوطنه، بأهله اللي تركهم. أنا مات أبوي وأمي وما شفتهم. The wound. حج احكي عن حياتك، عن سيبت على أولادك. هو شعبنا كله مثل أنا. He's saying that his parents died without him getting to see them, and that speaking about that time period is very painful to him. احنا اللي نطلب منهم، مش بس احنا حكينا لهم آلامنا وقلنا لهم انه
كيف صار بهالشعوب اللي احنا عم نشوفها هلا ونتعلم عليها، صار معانا. إن ما شافوا لكن اختبروا مع غيرنا شافوا. فإحنا بنتمنى على الجميع إن ينقلوا آلامنا وأوجاعنا ومأساتنا الكبيرة، وما زلنا بعدنا موجودين على الأمل إن نرجع إلى أرضنا ووطننا. You might not have witnessed our tragedy, but you've witnessed other tragedies. And the most that we can ask from you is to continue to tell people and talk to people about what has happened and what continues to happen, because it's an ongoing nightmare. وشعبنا ما ترك أرضه ووطنه هربا، لا، من الاضطهاد والقتل والجرائم اللي ارتكبتها إسرائيل ضد الشعب، من الخوف. احنا قتلنا اليهود في قريتنا شعب قضاء عكا، وبقينا 4 أشهر صامدين، ودخلوا البلد ونسقوها، وعشنا بين الزيتون 4 أشهر، وبقينا صامدين وما فرطنا لا بأرضنا ولا بوطننا. ولكن القوة والخوف على الأطفال خلى الناس تهرب وتخرج من ديارها. ولو كانت بتعرف إنه اللجعة راح تطول هالمدة الطويلة هاي، لكانت ما طلعت وماتت في أرضها وفي وطنها وكان أشرف إلها. People didn't flee for the sake of fleeing. They fled because they saw their massacres, because they were afraid for their children, and they did fight. We fought in Acre, outside of Acre, for over 4 months. We persevered and were steadfast in the fight against the Zionists. But people were afraid for their children, and if they had known that being refugees would last 64 years, they would have never left. They would have rather died in their homeland. مع رغم كل المأساة وكل الصعوبات اللي شرحناها لكم، احنا الشعب الفلسطيني الصامد الصابر قدر انه يوجد مجتمع صالح في الدول العربية. احنا علمنا الدول العربية من الجزائر للجزيرة العربية للسعودية للكويت لمسقط وعمان، كل البلاد العربية الشعب الفلسطيني هو كان القائد والمربي لهذه الشعوب. وعندنا أعلى نسبة أخصائيين في الوطن العربي. Despite everything that you've heard, the Palestinian people are responsible for teaching the entire Arab world, from Algeria to the Gulf to Iraq. They were teachers everywhere, and they had played a huge role in being a prominent and important community building educated communities in other places. وشعب عنده إيمان بالله. They believe in God. وإيمان بقضيته. They believe in their cause. تمسك بحقه. And they hold on to their rights. ما ممكن إنه يركع أو يخضع أو ينسى أو يتناسى حقه بوطنه وبرجوعه إلى أرض وطنه. And they'll never surrender or kneel or give up their right to their homeland and the ability to return to that land. وباسم شعبنا الجميع في كل مكان بحييكم وبنشكركم وبنشد ايدنا على ايدكم. And in the name of the Palestinian people everywhere. بسبيل خير الإنسان وخير شعبنا ورجوعنا إلى أرضنا ووطننا. We thank you for being here, and we put our hand in your hand, and until return and liberation. والسلام عليكم ورحمة الله.